Fangorona feo ty fanambara soa amy volambezo. Henteo, Janjino, Dareo. Boky faharoe. Lelay maherinjanahary rey. Safafa mpilira. Manao koranareo lahy ry longoko. Mba hay arova ty mikasikin-janahary raiky sady toy io. Mangataky lahy ao mba henga areo hitantara ty mikasiky lelahy nahay azy reto. Fe, soa tsy ho sarotsy amy areo ty ahazo ty tantara lelahy reo, Janjino tantara toy no henteo boky io. Lafa iha ro mahareo feo manao izao, dia avaliho amy sarembaliky ao amizay. Sary voalohany. Rozy roe lahy pizepizoky. Mialvarotsy azy roe lahy hitantsika amy sary eo reo. Esau ty anara izoky io, mahay mihaza iye. Raiky za io, Jakoba ty anaray, piketsike ty asay. Ni mosare mare amizay Esau toy, tamy baka nihaza haly zay, le nangataky hany kelikeliky tamy Jakoba nie. Fe, huy ty asa Jakoba tamy Esau. Avilio amintseky moa ty mahakoky anao. Sa fela te ho azy aby ty hananalova Esau, ka Esau tsy raha midary lova zao. Ty tsoy mosary avao ro tambetsivetsy le natakalo hany any ty mahakoky azy. Ka ty dika i Jakoba io, pamerevere. Le ty fomba i Jakoba amizay, mamerevere olo avao. Ndra baba aza le vinerevere lafa tafarafara ao. Sary faharoe. Nanofy Jakoba. Heji Esau Jakoba le te huvunoe iye. Fara no lay niangatsano eo Jakoba, le nahitan-janahary no tenjely ni jotsan-tany toy. Huy tiasan-janahary tam Jakoba. Amiaka no hitariha ao tany anjia ao toy, le hanjary marvata itariha ao. Baka mi ao no titariha ao ro hitaia olo aby anabotany toy. Zao ro hiaranao amjilala humba ao yaby. Hampipulanao njakike amy tany toy eto aho, ro tsy hialanao jiska novako ze raha nisafaniko tamy ao. Hay njanahary fapamitaka Jakoba, fe te avao, ro te hova ho olo soa. Baka amizay, le nampitamany njanahary raha soa Jakoba. Sare fahatelo. Jakoba no Labana. Lembony toy izay Jakoba avao fa merevere i olo ine, fe kinjaiky kei mba voa ty olo avao. Nandeha niasa tamindreny lahy mananara Labana zay amizay Jakoba toy. Te hovali amizay farananaky Labana ampila mananara Rahely ine, niasa tanaty 7 tao tam Labana tao i mba hazoa i Rahely. Fe nanino laha finite Labana kea Jakoba, soa hanambaly aloha tanan'olo ampela iny. Nivoe Labana ke Jakoba i. Le nampesai 7 taonjay kie ho ai Rahely. Vinereveri i Jakoba ke Labana ika. Tiningi ze soa mihary i Labana rei, le nandesi iaby. Bakeo ni safata am Jakoba njanahary, le huy tiasai. Muli amzay am taninjaza ao noho am longo awani iha, fa hiaraka am ao aho. Sary fahefatsy. Nifanojy tamin-janahary Jakoba. Te hole amizay lahy Jakoba toy fe matahotsy Esau, sa fe ze mameriveri ty hafa matetike, miro matahotsy ty valifaty hahazo azy. Ndraiky haly amizay, lafa tandala holo iny Jakoba, nisy lelahy raiky namonjy azy. Nitolomy lelahy iny Jakoba tanaty haly iny. I lafa niloakanjo iny, tinonjo azy ty fotope Jakoba le nivio.
Nihay Jakoba amizay fanjanahary lehilahy iny. Tsy nahefa nialy sasy, le hoy ty asay. Tsy engako handeha iha laha tsy tahi ao aho. Le hoy ty asa lehilahy iny kay tamy Jakoba. Tsy Jakoba sasy ty anara ao fa Israely. Ty dika Israely zay pialy amy Janahary. Nampalemy Jakoba azy mpamerivery iny ty niavian-Janahary tamy iteo, soa hanovai azy. Le nimpoly amy hasaverena ireo any ampisinysiny amizay Israely. Nanjary be ty fanjaka no ben'olo azy manompo-Janahary re iye. Ry longoko, manohitsy ty lilin-Janahary tsika lafa mamerivery ty longotsika. Fen-Janahary fa nandefa lehilahy raiky hanovantsika. Tsia zay fa Jesosy Kristy Tompo. Sary fahalime. Nanonofy Josefa. Jakoba azy novanjanahary hoe Israely tenara iny, nanananaky 12 ambe. Fe azy atao Josefa toy ro tena tia amy ana ireo. Namea Israely kapotsa soa zay amizay Josefa, ka le nibokatsoky raiky amy ire amizay iye. I tamy haly raiky zay, nanonofy Josefa. Le hoy ty asa tamy tsoky raiky amy ire. Janjinareo tse moa nofiko toy. Namehe vary tatonda eny zao tsika le. Ty ahiny niary no nitsangana hity soa, le ty ahy areo rey nilahatsy ny hodidi ty ahine rombo nihoke taloha fehimbariko iny teo. Niampy ty heloka amizay tsoky raiky amy irey. Ty dika inofy zay vasa manao izao hoe hihoka aloha zay njozy iny eo roze. Nihedy njozy vata i Josefa ka le nilanjozy hevitsy hamono azy. Sary fahaeny. Navily Josefa. Nandeha niaraka onjy lavitsy tanay fitahan-jozy io tsoky raiky amy Josefa rey. Le hoy ty asa Israely tamy Josefa. Ndenaka mba henteo vasa tsy manahy avao, vasa manao korikoky ao rey miaraka amy aosy noho aonjy re zay. Le mimpolia bakao hitantara amiko hoe, lavo nihita tsoky raiky amy irey mba minjozy mbeova avao Josefa i. Le avy le nanapakevitsy ty hamono azy rozy. Napotan-jozy salo ikapotsa soa ine, bakeo nonjonin-jozy ie le natoran-jozy anaty vovo faritsy zay tao. Fe nisy Ismaelita re zay amizay any niharo liany mbeo. Ka le hoy ty asa ty raiky tamy tsoky raiky amy irey. Ino va koa ty raha azontsika laha mamono no mandevy ty liolongotsika tsika? Ndao havilitsika amy Ismaelita re roy ie. Fara moa le navilin-jozy, sekely volafotsy 20 ie. Nalan-jozy amizay salo Josefa ine, namono anakaosy rozy. Bakeo, finotafotan-jozy amy ty lio aosy iny salo zain-jozy ine, le nandesin-jozy amy ran-jozy any amizay. Ata Israely nilany ty biby tanalatany vata i Josefa ie, ka le niojy fa nalahelo mare. Sary fahafito. Josefa no hampela raty fanahine. Navaro Ismaelita re ta Ezipta tany Josefa i. Le nilasa andevo lehilahy raiky mananara Potifara zay. Potifara toy, mpanompo mpanjaka Ezipta io ro bety piamby e. Njanahary miaraka amy Josefa avao, ka le mety aby avao ze raha atao e. Tsy ela avao, le fa natao i Potifara piasa pikarakara tantsano itao ie. Ka Josefa toy, olo soa fitsanga ro mbozatovo. Le niri valy Potifara iny mare Josefa e. Fara e, ni foroseva-mpela iny hanjamy e. Fe hay Josefa fa tsy mety raha zay le tsy nahefa i. Nolay niboaky tsano iny e, fe nisinamby valy Potifara iny tamy ty salo i e. Nandesa ampela iny tamy valy any amizay salo sine, le nasara efa nisomonga Josefa hanjamy ity asa e. Fara amizay, le ginaja Potifara Josefa i. Sary fahavalo.
Josefa tangaja tao. Niharo am Josefa avao ny Janahary ndra tangaja tany ie. Tsy ela avao kely le lasa be mpandily ty gaja iaby tao. Ginaja mpanjaka tao kety mpanompo eroe. Raiky mpanome divay azy ine, le raiky piasa mofo ine. Iny ndraiky haly samby nanonofo rozy. Le nieritseritsy rozy fa tsy misy olo hahay ty dika inofo io. Le hoe tiasa Josefa tamindrozy. Tsy baka am Janahary va ty ahia ty dika ty nofy? Volano amiko nofy areo zao. Le ty nantara mpanompo rey amizay nofinjozy ine. Nao zao nisy taomboloboky zao talohako teo. Le taomboloboky iny nizara 3. Le nalako zao amizay ty voaloboky tamy taho irey. Le nifiazoko anaty kapoaky Farao iny ao. Bakeo le namiako azy antana. Le hoe tiasa Josefa tamy e. Zao ty dika inofy zay. Lafa afaky 3 andro hasondro i Farao iha, le ampoly amy asao taloha iny. Azy piasa mofo iny keny tantara ty nofy amy Josefa. Fe ty dika ty azy kia zao. Afaky 3 andro ho vonoy Farao iha. Voto tsy azy panao divay ine, fe azy piasa mofo iny kia ni mate, le nitovy amizay nivolanin Janahary tamy Josefa iny. Josefa amizay kia tangaja tao avao tanaty ty 2 tao. Sary 5. Nanofy mpanjaka. Tafara izay, le nanofy mpanjaka Ezipta iny. Zao ty nofy e. Nahita omby vavy 7 vonjaky tamy olo jano teo e. Le i bakeo kia i, injay nisy omby vavy 7 mahia niboky baka anaty rano iny tao ka le nihina omby vavy 7 vonjaky rey. Tsy nisy nahay nivola tamy mpanjaka ty dika nofy izay ty teo. Teo amizay azy mpanompo mpanome divay mpanjaka ine, nitantara tamy ty mikasiky Josefa. Le napangala mpanjaka tangaja any amizay Josefa i. Vinula i Josefa tamy mpanjaka amizay ty dika nofy ine, le hoasay. Fambaran Janahary amy ao ty raha hatao e. Hisy 7 tao ho asara mare eratany Ezipta toy. Le bakeo kia hisy 7 tao ho bainy tao. Ka mila lelahy mahitsy nosofanay ia mpanjaka, le tingino olo handay tany Ezipta toy. Le lafa voatingy olo zay, engao i reky tsy ze piasa iabe hanajary hany anaty 7 tao soa io ho hany amy 7 tao raty ho avy io. Nihay mpanjaka amizay fa amy Josefa ao ty fanahin Janahary. Sary 10. Ty raha natao Josefa ta Ezipta tao. Nahavory vokatsy maro tanaty 7 tao soa iny Josefa. Ka lafa niavy amizay 7 tao raty ine, navily tamy ty olo ta Ezipta ao vokatsy rey. Nisy mosary kety ta Kananany tamy io. Ka le niavy ta Ezipta any amizay kia koky Josefa 10 lahy rey, hikaly vary. Le tsy misy wainjozy amin'io fa Josefa ro mpandily ao, fe Josefa nahay anjozy. Nasare Josefa mpisafy tany amizay rozy, ka le niginaja e. Iny afaky 3 andro i, le huy tiasa taminjozy. Zao i e, soa ahaiako fa olo soa nareo, andeso areo amiko atoy azy fara izay am areo ine. Le ginaja ty raiky aminjozy fa tiambe ilo nalefa inoly. Sary 11. Niantoro tamy tsoky raiky amy ireo Josefa. Natao tsy tihimpolo manay Ezipta ndraiky tsoky raiky amy Josefa rey, fefa ho lany ty varinjozy, ka le mila mikalonjaike. Fara i, le nandesinjozimbeo avao zay njozy azy atao Benjamina iny, le nandeha tamy Josefa any rozy. Mbo tsy niantoro tamy njozy tse Josefa teo, fa le namarotsy vary tamy njozy avao. Fe bakeo, niray ty raiky tamy piasa irey ambipolo jala ikoky irey no nampamoni ikapoky volafoty iny anaty ty gonimbary azy raiky fara izay iny tao. Bakeo, nalefa amizay azy mpanompo azy ine, so hanasara halatsy anjozy.
Fara amizay tsoky raiky amy irey aby nihoky taloha Josefa teo nisoloho tamy manahaky ty natao ifehembary tamy nofy Josefa iny. Tsy nahatanty amizay Josefa ka le nitany, leo itiasa taminjozy. Zao Josefa tsoky raiky amy areo, azy navily areo ta Ezipta toy ine. Bakeo, nisazohy Benjamina ro nitany lafa nanoroky azy longo ire. Nanome fanomeza bevatanjozy amy robaba Josefa Le nivolany impolo mana Ezipta any roze reky tsy ty hasaverene noho baba Le niroso amizay rozy noly. Bakao nivola tamy babandrozy hoe, any le Josefa mbo velo any, ty pandila Ezipta ao. Sary fahafolo roa amby. Jakoba no Josefa ta Ezipta any. Fahantsivata Jakoba tamy nandeha saverena ireo, reky tsy ty hanana iaby hifitaka Ezipta tany iny. Laha vo nihita Jakoba na iny, le sinazo mare, le samby nitany rozy roe. Hita farafara tatiky nitsofy Jakoba rano anakilahy Josefa rey, ka le nanjary pitariky be tamy tariha Israely rozy. Lefa tsakantso Jakoba vo nimata Ezipta tany. Nirara amy ty raha raty nataonjozy amy Josefa tsoky raiky amy ireto, ka le natahotsy. Feo tiasa Josefa taminjozy, ka matahotsy. Nareo nandiniky ty ho namono ahy, fenjanahary namaliky azy ho soa mba havelolo maro. Ry lonoko, andantsiany misy olo raiky be mandilatsy Josefa. Jesosy Kristy tompo ty anarae. Vinony ty olo raty fanahy Fenjanahary namaliky raha raty zay ho soa mba ho antsika, nje ty raty vitatsika amy ty longotsika reny aza, le mbo liovin-janahary avao ty hakeutsika. Mahery Jesosy ro mbo mandombaky ty olo iaby ze matoky azy. Le ze kila olo matoky azy, tsy hiasa loha amy ty fizaka mikasiky ty faty tsisy fitapera Sary fahafolo telo amby. Mosesy mbony ajà. Jakoba natao Israely iny, le nanananaky atao Mosesy zay. Mosesy nateraky ta Ezipta tany, 300 tao tafara Josefa. Tamy tao zay, le nimarivata Israely reo, ka le natahoray panjaka Ezipta iny. Ka le nampijaly ibibiky amizay Israely reo, nampanaovy iasa forse manahaky andevo rozy. Bakeo, mbo nampamono panjaka iny kia zanak'ajà lehilahy ana Israely reo. Ka lafa nateraky amizay Mosesy, le navony njeny natai tanaty sobiky bakeo navony tanaty bararata tantsoninjano eny. Ana bavy azy atao Miriam iny amizay nifitaky lavidavitsy nijilo azy. Niavy amizay nakampela panjaka iny hanjo amy rano iny eo. Nihita isobiky misy anak'ajà iny. Kajà toy amizay ke nitany, nitsota amy kelikeliky toy amizay ke nilay ty foy anakampela panjaka iny ka le nitapakevitsy fa lai hoana ajà iny. Nihabe tantana-panjaka ao avao amizay Mosesy toy. Natoro azy aby ze kila tilily ta Ezipta reo iaby, ka le nanjary lelahy be manaty mahay azy Sary fahafolo efatsamby. Mosesy no tiroy memy. Nzay kanjo amizay, nahita Ezipta reo nitsivitsivytsy Israely andevo reo Mosesy. Te handomba olo ireo Mosesy, ka le nivinony any ta Ezipta iny, fara le nolay nivony panjaka iny Le niay tamy ty tany ankeakeake atao Sinay zay tany tanaty 40 tao Iny zay kanjo, nahita roy memy misy afo mirearea fe tsy mety manoho tsy rava Nivola tamy Mosesy baka anaty roy memy iny ao njanahary, ka hoy hitako henanjao ty fampijalia ty oloko. Maniraka anao ho ampanjaka Ezipta io any aho, soa hahazahoa ao manday oloko reo hiala amy tanà io.
Sary 15 Nimpolo tamin'ny mpanjaka any Mosesy. Mosesy le natahotsy avao fe natokan-Janahary ie ka le nimpolo ta Ezipta any. Niaraky tamy ike Arona koky e. Le huy tiasan-jozy tamin'ny mpanjaka iny. Tompon-Janahary Israely ireo nivola hoy zao. Alefaso oloko reo hanao anjo fisinisinia ho ahe ankeakeane. Fe huy tiasa mpanjaka iny kea bakeo. Tsy haiko tompo zao, ka tsy halefako Israely ireo. Tafara zay, le vao maiky nanjeky ty fampijalia mpanjaka iny Israely ireo. Le hoy Janahary tam Mosesy, mbo hay ta Ezipta reo avao fa zao ro tompo lafa manampas ty tanako hamalenjoze no handay Israely reo hiboaky bakao. Le hoy ndraiky tiasan Janahary, lafa iha ro volany Farao ho zao, manova raha mahatserike, volano Arona i hoe, rambesiko bay ao le atoraho aloha i Farao eo, le hanjary bibilava bakeo. Nanenky raha zay Arona, le nihita mpanjaka iny ty herin-Janahary, fe mbo tsy nalefa handeha avao olo rey. Fara e, le nanao raha mahatseriky maro Janahary hamalie ta Ezipta reo. Nampanjary ilio ty rano ta Ezipta ao iaby, bakeo nandefa tsaboketsa, lalitse, vovovalala, nameno tana Ezipta io ie. Nengan Janahary ambiasa re hanao ty ila amy raha mahatseriky rey, fe ikea nanao raha mahatseriky maro tsy nivita ambiasa reo. Baka amizay, le nanjara mpanjaka Ezipta iny Janahary, fa i mahery mandilatsy ambiasa ta Ezipta reo. Fe njazay, tsy raha mbo nivita avao mpanjaka ine, tsy nanenka Janahary ro mbo tsy nengay handeha avao Israely rey. Sary 14 Anakaonjy natao soro. Nivola tam Mosesy nanao zao Janahary. Volano Israely reo hamono anakaonjy raiky aby isan-tsano, le samby hangalaky ty lio anakaonjy io vohanositsy azy amy ty tolam-baravara iaby. Fa hanarioko tana Ezipta io lafa haly le hamono ty talan'olo iaby, nja olo zay, nja biby hare zay. Ka ze ahitako lio le hanjionako avao, le tsy hisy loza hahazo azy. Le nataon Janahary raha zay lafa nihaly ty andro. Maty aby ty talan'olo ta Ezipta reo, fa ty ahy Israely reo tsy nisy ni maty nje raiky. Le hoy amizay mpanjaka iny tam Mosesy, mandena nareo no Israely reo, enga oloko reo, ndena tompo areo tompo ao zao, fa zay ty raha nila ao. Sary 17 Fitsakia ty riaky mena. Nandesy Mosesy niboaky baka Ezipta ao Israely rey. Nitariky anjozy tamize tany nomba anjozy Janahary. Niampy ty heliko amizay ta Ezipta reo fa tsy hanandevo sasy. Nila mpanjaka iny noho miaramila irey hampolemin-jozy an'izayky Israely rey ka le norihin-jozy. Avy anjeky be tsy haitsahy eo amizay Israely reo, le ta Ezipta reke amin'io baka faran-jozy ao avao. Israely reto nefa tsy nahita lala hilaisa. Le huy tiasa Mosesy tam Israely rey, ka matahotse, ho hitanareo ty raha ataon Janahary handombay antsika. Nasian Janahary lala amizay lay nanapaky riaky mena io, le nimbeo amizay Israely rey nitsaky tany maiky amy riaky mena iny eo. Nanohatsy nimbeo amizay kia ta Ezipta retoa, fe nalenty riaky iny tao iaby rozy. Ni maty tanjeky ao iaby ta Ezipta rey, fa Israely rey kia avotsy iaby. Sary 18 Hane noho rano tankeakaiky tany. Nitarihy Mosesy tankeakaiky tany ty olo. Tsy ampy ty hany ho hanin-jozy tany, ka le nimenimeny tam Mosesy, Arona noho tompon-Janahary amizay rozy. Saky tsy fotsanjo amizay Janahary mandefa voro mba ho hanin-jozy. Le saky maraindray kea, misy raha maliniky manahaky mika io
hita ambony tany eo. Tsy ino nefa reo fa mofo baka an-danitsy any. Mana tianarana mean'olo azy. I lafa tsy nisy rano kea, nimenimeny tamin'ny Mosesy ndraiky Israely ireo. Le hoy tiasa Mosesy tamindrozy. Maninona reo mila aly amiko? Maninona reo mitsapa fanahy tomponjanahary hoy io? Nitantehy Mosesy, le nivalian-janahary. Rambesiko bay ao le vango harambato. Fa hisy rano hiboaky bakamy hinoma ty olo. Tanaty 40 tao ty nanomezan-janahary hane noho nidaria olo Israely ireo tankaikiaky tany. Sary 17. Mosesy tambohitsin-janahary tany. Niavy tambohitsy Sinay teny Israely irey. Nijotso tambohitsy eo niaraka mihotsoke noho helatse raho noho afo njanahary. Nanganiky tambohitsy eny Mosesy le nivolanan-janahary hoe, zao ro tomponjanahary ao, ka manan-janahary hafa iha fa zaho avao. Ka mandohalike na manompo ty sary sikotsy, ka manono tianarako amin'ny ty ratsy to, mahaterova ty andro 7 hanamasina azy. Miasia ty ra ao noho ty rene ao, ka mamono olo, ka karapilo, ka mangalatse, ka mete hataova vaolombelo mavandy, ka manire ty raha ty nama ao. Tafara zay, le nisoratin-janahary lilireo. Le ty lily hafakea sinora tamy vato pisaky raike. Nandesy Mosesy nijotso baka ambohitsy ene mba hambara amy ty olo iaby. Henan'izao, hitantsika anaty Safae ao le ty baiboly zay lilin-janahary reo. Nivola amizay njanahary fa ze manoriky ty lily le mahazo valimpitya bevata. Jesosy ke mbo nivola fa laha tea ahy nareo le hanoriky ty liliko. Sary 20. Bibilava saba nahanto takazolava. Israely re le nampitama fa hanoriky ty lilin-janahary rozy. Fe tsy nanovinjozy raha zay. Nanomboky nimenimeny tamin-janahary noho tamize hanina amian-janahary anjozy ndraiky ty olo. Nandefa bibilava mahafaty njanahary mba ho fandilova ianjozy. Maro tamilo rety ny mate tsasy ty hehetsy bibilava iny. Fara le nisy loho fandomba tamy Mosesy rozy. Le Mosesy amizay nitantehy ho ahinjozy. Le hoy tiasan-janahary amizay kea bakeo niny. Mamboara bibilava saba iha le ahantono amy ty katà lava. Ka ze eo voahehetsy bibilava iny noho manenty azy le ho velonjaiky. Le nasa Mosesy amizay bibilava saba iny le nahanto tamy ty katà lava. Le ze nivoahehetsy bibilava iny ka nanenty azy le nivelo. Mosesy le raiky tanaty ty pitariky noho mpaminany be tamy Israely ireo. Tanaty 40 tao ty nandesa ity olo tankaikiaky tany. Taloha ty nifatesa Mosesy, le zao ty nataon-janahary tamy haniraky mpaminany raiky baka amy Israely manahaky anao aho. Hanambara ty olo ze raha iaby handiliako azy Sary 21. Jesosy nampihina hany ty olo. Tanaty tao maro ty nila olo Israely ireo mpaminany hafa manahaky Mosesy. Faray, le nateraky tany Israely tao Jesosy Kristy. Nanoro ty olo ty mikasiky njanahary manahaky ty natao Mosesy I tamy ty andro raiky nandeha namonjy tany mihataky zay ty olo mba hijano Jesosy. Ni mosary amizay any rozy fe samby tsy nisy nivaty hany. Aja lelahy raiky zay ro nana mofo 5 noho fia 2. Nala Jesosy amizay mofo noho fia iny, le nanao mahavelo an-janahary ka le nahavintsy ty olo aby teo fa manaly ho mandilatsy 5,000 teo re hany iny. Ka le hoy tiasa ty olo amizay lafa bakeo niny. Toy vata azy mpaminany ho avy an-tany toy izao.
Hita mianjo tafara iny le hoika tiasa Jesosy tamin-jozy. Zaho ro mofo ty havelo, ze manoriky ahy le tsy ho mosare sasy, noho ze mino ahy ke le tsy haiaky sasy. Ka ndao moa tsika hanoriky Jesosy no hatoky azy. Sary faharoapolo roa amby. Jesosy nisafa tamin'i Mosesy. Samby mpaminany-Janahary aby Mosesy no Elia io. Tao maro taloha ty niavia Jesosy an-tany etoy ty nahavelo an-jozy. Ndraiky andro nandeha hitanteha ambohitsy any Jesosy reky sy ty mpianay telo. I lafa nivavaky le nanjelanjelatsy nanahaky masoandro io ty vatay, noho nivalofot ty salo Mosesy no Elia ke niboaky nanjelanjelatsy niaraky tamy Fa nihay Jesosy fa mariniky ty hahafaty azy. Le Mosesy no Elia ke nisafa tamy ty momba ty fatesa Nahare androzy nisafa mpianay Jesosy telo rey, le I bakeo nisaroma ty raho tao rozy. Nisy feo niboaky baka anaty raho iny ao nivola hoe, toy ty anako teako no sitrako, I ro janjino. Lafa nitamitsy feo iny, tsy nahita olo teo mpiana ire laha tsy Jesosy raiky avao. Sary faharoapolo telo amby. Ho antsika ty nifatesa Jesosy. Tsy nasia ty olo dika Jesosy ka le vinono Le nifinantsiky miaramila reo tandaky roa teny Nisy lelahy roe hafa ke finantsiky niaraky tamy Nefa lelahy roe reo pangalatsy no mpamono olo. Fa Jesosy kia mbo tsy nandika ty lilin-Janahary ndre indraiky. Nahiodiky vy, nahiodiky vata aloha tsika iaby io, le samby fanandika ty lilin-Janahary. Le samby maeva ho lilovin-Janahary amy ty hatsoboa tsy misy fitapera le tsy mahazo mifanatsiky amy tompo sasy. Fen-Janahary tea ty olo iaby. Tsy te ho lasa nafobe any tsika ka tsy hifanatsiky amy Baka amizay le naniraky Jesosy ana soa mafaty fandilova toke ho nahazo antsika. Fa ak ty anjo Mosesy, ty leo nanakaonjy paka ro nalatsake, soa hiaro Israely re tamy ty fandilovan'Janahary tamy rozy mbo ta Ezipta tany iny. Jesosy ro anakaonjin-Janahary maty nisolo antsika. Ty lio iro vily ty hakeo tsika, hakeoko noho ty hakeo ao zay. Mosesy nananto bibilava saba iny, Jesosy kia nahanto tandaky roa teny, ka ze olo iaby matoky azy, le ahazo havelo tsy misy fitapera fo miabaka amin-Janahary. Ho zao ty hatian-Janahary kila raha iaby zao. Na ty ana raiky tsy roe tsy telo, mba tsy hatsoby ze kila olo iaby matoky azy, soa hana ty havelo tsy misy fitapera Sary faharoapolo efatsy amby. Jesosy an-danitsy any. Nalatandaky roa teny Janahary Jesosy iny le natao tandolo ao. Fe tamy fahatelo andro nifoha le nivelondraiky Maro ty olo nisafa tamy Le 10 andro tafara ty nifohaza ivelo iny, le nihita piana ireo ty niakara manandanitsy any. I hitanao amy sary eo. Henan'izao le mbo velo Jesosy. Mosesy noho ze nimaty aby reka natoky an-Janahary, le velo an-danitsy any kea. Mosesy le pitariky noho mpaminany ben-Janahary, fa Jesosy kea anan-Janahary. Mbo be mandilatsy Mosesy Mosesy ty nanday Israely reo nitsaky riaky iny, le nivoalomba tamy ta Ezipta reo rozy. Fa Jesosy kea avy mba handomba ty olo iaby ze manoriky azy. Any ndraiky andro any, himpolo ndraiky Jesosy, manahaky niakara imban-danitsy any iny. Le handesy reky tsy azy imban-danitsy mbeo kea ze kila olo matoky azy. Nao ry longoko, pare hiaraka amy Jesosy va iha? Mety androany ty hiavia matokisa Jesosy Kristy le ho voalomba iha. Veja,
Tika vezo Nawi suru nuke tika vezo Vezo Dauti vezo Tika ya vezo Suru nuke vezo Alaki laki vezo Manzana vezo Deyanti vezo Darula vezo Suru nuke vezo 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 Vezo